Хәерле көн, кадерле китап һөйүселәр. Мин Рәйлә Сабитова. Был әлеге көндә, бына 29 декабрь гына минең яңы китабым сыҡты. Бына һауалағы торна артынан дип атала ул. Әммә минең ундай әҫәрем юҡ, ысынында иһә минең әҫәрем Артыҡбикә дип атала. Артыҡбикә үҙ заманында 2013 йыл сыҡҡан матбуғатта һәм үҙенсә бик популяр гына әҫәр булды. Уның буйынса төрлө һөйләшеүҙәр булды, резонанслы гына әҫәр булды инде. Әммә ул минең шул 8 йыл буйына ятып, шуға күрә мин уның Артыҡбикә исеменән, бәлки һәр бер ерҙә артыҡ булып тороп төшөп ҡалалыр тип, исемен үҙгәрттем. Шулай итеп яңы исем менән сыҡты ул. Әгәр һеҙгә ҡатын-ҡыҙ психологияһы был донъяла үҙ-үҙеңде табыу, үҙ-үҙеңә юл, шундай фәлсәфәүи ниндәйҙер уйҙар борсой икән, әгәр һеҙгә кешенең эске күңеле, психологияһы, төрлө тормошҡа, мөнәсәбәттәргә, башлыса мөнәсәбәттәргә ҡағыла инде, кеше-ара мөнәсәбәттәргә. Шул мәсьәләләр буйынса ниндәйҙер күңелегеҙҙә һорауҙар йөрөй икән, һеҙ бәлки ошонда яуап табырһығыҙ тип уйлайым. Сөнки матбуғатта сыҡҡан әҫәрҙәремә ҡарата миңә шулай личкаға социаль селтәрҙәрҙә яҙалар. Шул мәсьәлә борсой ине, был мәсьәлә борсой ине, шулай яуап таптым, былай яуап таптым тип, кем унда, кемдер комплекс неполноценности менән көрәштем, юлдарын аңланым, таптым тип, шундайыраҡ әҫәрҙәр тәҡдим итәм һеҙгә. Уҡыған ир-егеттәр, мәҫәлән, үҙемә әйткәндәре булды. Әгәр бына ҡатынымды яҡшыраҡ аңлай башланым, ысынлап араларыбыҙ яйланды тип. Бына ир-егеттәр ҡатын-ҡыҙҙы бәлки аңларға ҡайһы бер заскоктарын тип әйтәйек инде. Беҙҙең психология ҡыҙыҡ бит инде. Беҙ секунд эсендә әллә нисә төрлө кәйефкә үҙгәрәбеҙ. Шуның төбөндә нимә ята, мәҫәлән, ҡатын-ҡыҙҙар һәм айырыуса шул олораҡ апайҙар яғы торған инде. Минең дә бына ҡанатлы булғаным бит, ҡанаттарымды һындырғандар. Мин бит ул Артыҡбикә тип шулай дип ята торғайнылар инде. Әлбиттә, бер психология ғына тип әйтмәйем инде. Шулай уҡ юмор, ирония тип әйтәйек. Оригинальлек менән айырылаһың тип миңә бәләкәйҙән әйтелгән. Минең үҙемдең яҙыу стилем формалашҡан бәләкәйҙән үк. Сюжетҡа килгәндә, сюжеттар минең ябай инде. Нисек бына, тормошта нисек. Һәм геройҙарым да әйтә алам, ағы ла юҡ, ҡараһы ла юҡ. Ғөмүмән минең геройҙарым, героиняларым аҡҡа ҡараға бүленмәй. Уларҙың күңелендә бөтәһе лә бар. Сөнки кеше яҡшы ғына булып итә алмай, яман ғына булып итә алмай. Уның просто холҡо. Бер ваҡытта уның кәйефе яҡшы булырға мөмкин, икенсе ваҡытта насар. Шул тормошто сағылдырырға тырышам инде. Сюжет менән мауыҡмайым тип әйтәм. Сюжет минең өсөн нимәкәйгә кәрәк? Теге яки был геройҙы, героиняны поступоктар эшләргә этәрер өсөн кәрәк сюжет. Шуға ул сюжет беренсе урында түгел миңә, кешенең мотивтары, кешенең уйланыуҙары, нимә уның күңелендә, шул мөһимерәк.